suis apparue comme un oubli. J'ai rampé, j'ai marché, couru. J'ai attaché mes yeux au dernier étage des immeubles. J'ai écrit partout, sur les murs, sur vos mains, sous les tables et dans ma tête. J'ai sauté du haut d'un précipice glacé, sans espoir de retour. J'ai attrapé les cordes tendues, les rideaux et leurs reflets. J'ai étanché ma fureur à la fontaine moussue, entre les ronces et les tonneaux en plastique. J'ai compté jusqu'à 10, et au pied du poteau téléphonique, j'ai creusé un trou pour cacher le sang. J'ai entendu le cri d'une bête blessée dans l'écho de l'orage. J'ai absorbé les déchirures de l'air. J'ai voulu une peau hâlée, des mains graciles, des chevilles fines, une poitrine plate. J'ai voulu des dents moins écartées, des angles moins courts, des fesses moins rebondies. J'ai voulu un regard clair et sûr. J'ai fouillé les buissons jusqu'à en extraire le bleu. J'ai suivi de mes doigts le ruissellement jusqu'au bout du sentier, quand nos corps ne sont plus que des rêves. Maintenant, je tousse toutes ces effluves qu'hier a laissées. Ma peau se découd en errant dans cette maison. Les boutons tombent un à un dans les rainures du parquet en chêne. Un couloir bleu irisé. Mes poumons se gorgent de lumière. Un couloir blanc, quadrillé de voix réprobatrices. Un vieil homme cherche ses lunettes dans la soupe. Un couloir anthracite. Le drap est tiré. Un couloir mauve. Un verre se déplace sur les étagères, mais jamais dans le même sens. Je me parle car je suis sûre de pouvoir me répondre. Je suis seule face au miroir. Je suis une survivante. She'd be walking with a newspaper, and I'd be her first and only spectator. Auditorium of a thin road, lined by the leaves turned brick gold. Pointer finger, eyes that dart, she knows me, like I know my hourly thrills at scenery. She's here to tongue me the facts, the twists, and her tangent flicks, lighter as the sun lies down, bedridden and certainly never bored. I sort of fear the night come up, the way it all sucks into one black hole, some oil spill that makes me want to cry. And this time she's here for sure. She'll slumber over. And we will not sleep, won't need to, when the hours are gleaming chests, treasure breathing for two. Table for two the very next morning at Cloud Cafe just 2 miles away. 2 teas, black. Hold on the sugar, and that'll be all. Good day. The views, the huge, frothy while the sun stretches, landing strips, runways. She knows my blips. We've worn our coats over our pajamas, and her gaze says everything there is to say. The unseen code ever running back as I recount to her my most recent play.
and I cannot contain the inner jump I claim at the thought of the deliverance she's been brewing the whole way through. Without moving my lips, I tell her she's everything I could have hoped to run into, burrow flavors and speed up and slow down with. She's laughing. I'm crying, finally, and she loves me. Dans ses yeux pleuvent des coraux de silence. 29 exactement, valsant doucement à l'ombre des éphélides. Son sourire fuit la lumière. Il se nourrit d'iode et de nylon qui frottent sur le palais. Il éclabousse tout autour, les démons et les saints, le nacre et la roche. Elle a la grâce de ceux qui marchent sans besoin d'être regardés. Elle dépose ses peurs dans le creux de l'aube rouge. Ses bleus lui façonnent une armure qu'elle lustre en secret avec une étoffe de soie. Je l'ai rencontrée il y a des siècles, ma main tendue guettant l'oracle, quand plus rien n'existait, sauf l'absolue certitude d'être soi. Toutes ces années où j'ai caché les miroirs, toutes ces nuits où je parlais aux morts pour comprendre la vérité des vivants, tant d'instants de solitude avortés. Au fond de ma poche, j'ai une boîte d'allumettes et certaines sont brûlées. J'ai été tous ces fragments qui se ressemblent, mais sans m'incarner totalement. Se dessine aujourd'hui la possibilité d'une essence pure, unique, estompant le souvenir de mes fautes. Elle et moi ne sommes pas de moitié. Elle n'est pas moi. Je suis une et elle est autre, chacune dans une plénitude imparfaite. Elle et moi parlons le même langage, sans nous comprendre réellement, écorchant des consonnes sur nos aspérités. Elle et moi avons flotté dans le vent, dilaté le temps, nagé dans le néant. Deux bulles multicolores dans un présent déjà passé. Et puis une nuit, mes paupières se sont tournées vers l'intérieur. Une pulsation battait en moi, une pulsation dont on ne prononce pas le nom, car le nom n'est pas la chose. Seule la chose existe. Elle existe avec la violence d'un incendie. J'ai marché jusqu'à la glacière, en suivant les refuges en pierre sèche. Elle était là. Là, et tout à fait ailleurs. Bien droite face au Conan. Magnifique et aveugle, prophétesse. Je n'ai pas pu me taire. Je n'ai pas voulu me taire. Mes mots ont glissé sur sa couronne d'épines, en longs filaments irisés. Quand je me suis réveillée, elle avait disparu. Je ne l'ai plus jamais revue. Le bois est rangé. La pierre taillée
franges coupées, élastiques tendus, relâchés. Pinte de bière gâchée. Le dit gaspillage bu. Le dit offert au courant. À la suite de l'animal, le dit est dit. Dans sa nouvelle maison, rotarde comme infini, se projette la belle jambe blanche d'une sorte d'Alice. Une chaussure bleu matin d'été. J'en ris, j'agis, fais donc. Une réaction coupante m'attarde, puis respire d'elle-même sous l'eau. Le courant fait moins peur quand j'aperçois mes branchies. Elle est arrivée tôt et personne ne l'a remarquée. Elle s'est cachée dans les murs avant la représentation. Tous les autres fixent la lumière. La pièce converge. Les autres fixent ceux qui luisent. La pièce a déjà changé. Les sons lui parlent depuis toujours. Ils disent la couleur de l'air, la direction des gouttes de pluie. Et il y a un mot dans chaque son. Toutes les images sont floues. Elle ne voit que les sons. Leur histoire, leur ligne de fuite. Cette solitude bourdonne dans son flanc. Elle lui fait mal. Elle pense « je veux être là-haut ». Regardez-moi. Aimez-moi. Applaudissez-moi. Elle gratte cette envie sale jusqu'au centre. Comment faites-vous, vous, pour être au centre? Sa peau reste collée aux parois. Elle se désagrège, coule et s'évapore en écho. Why work inside of a dream? Floating consonants growl in teams and fall fast asleep in their canyon, which I've kneaded, poured into, only to arise again, confused at their seams. To work and yet to be enamored of orbs. Even now, a glance away from page seems to run the day. Give me a saying what I must. The atoms first, and the whole secondary. I function this way. Work, all within a dream? They'll call my excursions rumination. I'll call them by no clear name, tension. Well,
one's really calling them, just me, times 7 it seems. Is work the same for you and I? How's work doesn't bat the same eye where I'm from. Maybe in my favorite films where the life of a guy is just always surprise, tidbits and morsels packed with sugar sprung from moss and sprinkled far above high. Le café refroidit. Il était une fois. Sur une plage rebondit une immense boule blanche. Elle étouffe tous ceux qui fuient. Des chansons sont échangées d'un bout à l'autre d'une ligne téléphonique. Une maison brûle à l'envers, au bout d'une route où nul ne va jamais. Dans le royaume rouge, des chats et des oiseaux dansent en si mineur. L'escalier d'un beffroi, un bouquet de myosotis. Une tartine saute du grille-pain. Il était 2 fois. Un trou s'agrandit au bas de leur colonne vertébrale. Il est prêt à recevoir un cordon. Les racines de l'arbre serpent remuent, puis se déploient. Une gerbe d'essence imprègne toutes les âmes de la vallée. Sous un lit poussent des mandragores. Un wagon abandonné, une bague en jade. Le bol dégringole dans l'évier. Il était 3 fois. Le tableau s'écarte du mur et découvre un portail. Se tiennent là toutes les fantômes de ces héroïnes cathodiques. Elles sont des filles, des mères, des sœurs et des amantes. Incandescentes et éphémères, elles se consument dans ce bleu lumière. Une chaise est poussée contre le mur. Mais cette fois, ça ne se passera pas comme ça. À toutes celles sacrifiées sur l'autel des fantasmes, à celles qui drapent leur peur d'échouer dans leur refus d'essayer, à celles qui pleurent les tables vides les jours de fête, à celles qui se cognent au 4e mur en cherchant leur chemin, à celles qui huilent leurs cicatrices avec de minuscules victoires, à celles qui ne se laissent pas dicter leur histoire, à celles qui explosent les œufs sur lesquels elles marchent, à celles qui transpercent le papier à force de le noircir, à toutes celles qui s'alignent, enfin. Of you, I hold a lacquered wood beam frame in mind. I frame the night and wonder how in such confines there was a you to be framed, a soil to ruffle up with bare hands and find gemstones in.
The soil hints at the glowing rocks because your hands are a birthplace I'd like to be. You know it. It is written on my eyelids, but you willed not to disturb. See me for the silk I possess, a shame it be to suit and taint, plunge in coffee, drag through dirt, and what have you. Perfection, the very thing keeping alive my ritual of contained paroxysm. Release and withhold, like a buggy tape or just a tune you only think you hear a wall away. When I come back, you light a cigarette as a teenager, firm in identity. Then now it's you, sincerely, and you bend out the window so as not to disease me. So as to compose yourselves, and I might say, don't be afraid of my skin gone violet. I am only hurt when the beating lacks soul.
me quiere a mí como... Y si usted me quiere a mí como... Tous les jours se suivent. Tous les jours, une petite révolution. Toutes les petites révolutions se suivent. Une révolution ne résout pas tout. Tous les jours, on ne résout pas tout. Toutes les nuits nous changent. Tous les rêves nous échappent et reviennent. Tous les jours, la lune vient et va une fois. Tous les jours, l'ISS vient et va 15 fois. Tous les ans, une grande révolution autour du Soleil. Tous les ans, la Terre s'éloigne un peu plus du Soleil. Tous les ans, la Lune s'éloigne un peu plus de la Terre. Tous les ans, les révolutions de la Terre ralentissent d'une microseconde. Un jour, il n'y aura plus d'éclipse de lune, il n'y aura plus d'éclipse de soleil. Un jour, il n'y aura même plus la Terre. Tout ce qui tourne sera avalé par le soleil. Et il n'y aura plus que des révolutions intérieures.
Petite histoire. Ce T1, je l'ai pris sans l'avoir choisi. Comme on se met en couple, pour ne pas être seul. De son 6e étage, les brumes engourdissent mon petit balcon. Je caresse le blanc du ciel, ces matins où il refuse de se lever. Hier, j'ai enfilé mes bottes. Celles qui m'équipaient au potager, dans la maison d'avant. Je les sens me lester. Je retrouve le poids de mes jambes, l'attraction du sol, ancrer solidement le caoutchouc noir, pied droit, pied gauche, replanter ma verticalité. Il restait quelques gommettes de terre et d'herbe, aplaties et sèches, collées au montant lisse. Je les ai grattées avec mon pouce. La terre s'est glissée sous l'ongle, j'ai gratté avec tous mes doigts pour les avoir bien noirs. Ça détonne avec les meubles blancs. Ces petits croissants de crasse sous mes ongles font leur chemin dans mes pensées. Je dois me mettre en terre. L'hiver dernier, j'ai enterré père et mère. Mon père a voulu être incinéré et ma mère a choisi de reposer dans le cimetière familial, proche de son frère. Je pense au poids de la terre sur son cercueil. J'ai récupéré ce matin un lombricompost et quelques vers. Mes épluchures se liquéfiaient dans un bac, soupe de moucherons brunâtre et odorante. Le voisin qui m'a donné les vers m'a recommandé de ne pas trop les nourrir, au début. Pour l'instant, je les regarde. Leurs corps entortillés sont appétissants, luisants, brillants comme un plat de spaghettis bien huileux. Leur nudité me caresse. Quand nous étions petites, 3 sœurs au bain, 12 bras et jambes, multitude indistincte et non coordonnée flottant dans son jus. Nous étions verts. J'ai glissé ma main dans la terre, je ne bouge plus. Les vers se débattent après le passage de ce corps étranger. Habitat éventré. J'essaie de me sentir vert, mais mes gros doigts, ma grosse main, mon gros bras, mes membres en surnombre ne répondent pas aux critères lombricaux. Je veux sentir la terre dans ma bouche. Son parfum emplit déjà ma cavité buccale. Je la respire à plein et des poussières se déposent sur ma langue. C'est râpeux et frais. Quelques carottes strient le brun d'éclats fluo, reste du repas du voisin. Je repense aux paroles de ma mère, murmurées dans le noir des nuits de mes 7 ans. Le retour à la terre, la vie éternelle. Écœurant, ces images de corps arsticotés, pourris. La disparition qui nous ouvrira les portes du paradis. En fouillant un peu, je déterre un noyau d'avocat. Je le polis doucement entre mes 2 paumes. Dans le compost, d'autres graines n'attendent qu'un peu de lumière pour germer. Dormantes, silencieuses, elles ont inséminé le bac, dans l'attente de futurs fertiles. À 7 ans, je cultivais mes ombres intérieures. J'ai écrit une lettre à Dieu, lui expliquant que je ne croyais pas en lui. À l'âge adulte, j'ai compris que ma mère n'en savait pas plus que moi. Et à présent, le soir, dans mon lit, je m'éteins le plus vite possible. J'aime savoir que les lombrics font disparaître mes déchets. Par eux, je m'attache à nourrir la terre. Je choisis mes légumes avec soin. Pas d'ail, c'est vermifuge. J'épluche en pensant à mes vers. Je ne jette plus. J'offre. Et je ne laisse pas de traces. J'ai entendu l'histoire d'un vieillard des Pyrénées, ami des vautours. On raconte au village qu'il aimerait se faire charogne. Il aimerait que les vautours lui mangent les chairs jusqu'à l'os. Ne pas laisser de traces. La nuit est tombée comme un rapace sur sa proie. On dirait que le jour ne s'est jamais levé. Le ciel et le jardin de mon studio dessinent. J'essaie de l'apprivoiser. Un ver s'enroule à mon annulaire, sa fraîcheur m'apaise, son fil rose me fiance à la terre. Demain, les carottes râpées auront disparu. J'envie peut-être ce retour. Confirmer ma finitude, démentir la vie éternelle. Au fond du bac, Dieu me rappelle à l'ordre. Je sens la terre se raffermir sous mes mains. La matière me repousse. Je sors mes mains, les rince à l'eau claire, et regarde dehors. Depuis son lit indigo, Vénus m'envoie un clin d'œil.
Rue de l'abandon. Cité des abus. Quai des alcooliques. Avenue des âmes brisées. Rue de l'Apocalypse. Rue de l'arbre mort. Place des bipolaires. Avenue des chiens écrasés. Rue du châtiment. Place des chômeurs. Rue du ciel gris. Rue des déceptions. Traverse du désert. Montée du désastre. Passage douloureux. Rue de la Déveine. Cité des enfants perdus. Rue des espoirs déçus. Autoroute de l'enfer. Rue des extinctions. Impasse de la fatalité. Rue des femmes battues. Place des fleurs fanées. Rue de la frustration. Parc municipal de la Gadoue. Avenue des gens méchants. Avenue du Grand Cafard. Boulevard de l'Holocauste. Avenue de l'Hiver. Boulevard des Illusions, rue des Impuissants, rue des Injustices. Allée du Massacre. Place des meilleures intentions. Rue Mesquine. Rue Morne. Boulevard de la Mort. Rue des Oiseaux Malades. Boulevard Pathos, place de la Peste, rue des Préjugés, rue de la Poisse, rue du Petit Pyrrhonone, rue des Rats Séchés, chemin des Regrets, rue des Sales Petites Combines, rue Stérile, cours du Temps Perdu, Église Notre-Dame de l'Amertume, centre commercial des Pigeons, école communale de la révolte maudite, jardin des tueurs en série, parking municipal des voitures brûlées, hôpital des derniers jours. J'ai mal aux dents. J'ai mal aux dents. J'ai encore mal aux dents. Je crois que je me suis cassé l'œil. Dans la dent, un grand trou, un abcès en dessous. Me fait bien sentir le grignotage qui s'organise à l'intérieur. Ce matin, il est gros et déformé. Mon œil dépasse largement de son orbite. Je dois le déposer au labo, le faire réparer. Faire réparer ma vision, grossière et déformée. Infection éclair, dommage. C'était la dernière debout dans cette rangée, trônant comme une église aux abords dégagés. J'ai mal, ça me brûle les yeux, j'ai le mal de mer. Dans mon œil mouillé, le reflet vague des choses qui s'y reflètent. Monde gros, monde déformé. Ça fait mal, ça retourne la gueule et brouille les idées.
Jette poing sur le mur. On n'a pas le droit d'avoir mal à 2 endroits en même temps. Ça soulage une seconde, il faut réitérer, l'effet s'estompe. Les 2 douleurs finissent par s'harmoniser pour informer le cerveau, chacune leur tour. Poing sur la tête, j'écrase les tempes avec les phalanges, tête sur le mur, au milieu du front. Mon œil a des arêtes. Dans les coins de mon œil, les visions se cognent. Au bord de ma pupille carrée, je repousse ce qu'il ne faut pas voir. Je me concentre sur ce qui se passe au milieu. C'est vendredi soir. Dentiste lundi matin, faut attendre. Dans le lit. Si tu peux pas échapper à la douleur, explore-la. Entre dedans. Ça pulse. Avec ton cœur. Le sang pulse dans les veines et presse les nerfs à son passage. Les nerfs étreints par l'inflammation. L'inflammation, une enveloppe isolante pour l'amée bactérienne qui creuse la gencive. Le processus consomme de la place, génère de la chaleur, qui s'ajoute à la chaleur du sang frottant contre la chair enflée. La douleur pulse, comme un môme qui joue avec un interrupteur. Mon œil tombe. Il sort de son orbite et roule à terre. Mon œil, à terre, voit le dessous des choses. Changement de point de vue. Zen, zen. Faut juste s'habituer, comme une nouvelle condition. Comme d'être au chômage pour la première fois, ou comme de perdre un rein. C'est chiant, mais vivable. C'est supportable, toute douleur est supportable. Il faut juste son temps et son espace. Localise la douleur dans le temps. Le cœur est le métronome de la vie. En pulsant, il transmet la douleur, mais aussi l'espace de non-douleur entre chaque battement. En signalant le passage du temps, il révèle qu'à un moment dans l'avenir, ça va s'arrêter. Ferme les yeux, pleure comme un bébé en position fétale, ça aide. Change de position toutes les 3 minutes, ça aide. Je ramasse mon œil, tout petit au creux de ma main. Il me regarde. Je le fais rouler au fond d'une timbale froide et lisse. Œil au frais, crête tranchante, acerbe. Le monde marche sur un fil. Putain, il me reste que 16 dents sur je sais même plus combien, j'en suis encore à perdre des dents, c'est nul. Depuis que j'ai 12 ans, c'est la merde, elles se brisent et tombent toutes seules, comme du corail mort. Je couvre mon œil d'une fine couche de larmes. Œil humide, surface douce. Le dehors s'y reflète comme dans un morceau de verre. Je recouvre la tasse d'une assiette de porcelaine. À l'ombre, mon œil, inébloui. Tiens, sans réfléchir, je me retrouve debout, devant la pince en acier. Ça va douiller un peu pendant quelques secondes. Et sinon, je dois attendre lundi. C'est tout rouillé, cette pince qui sert pour le robinet d'eau chaude de la cuisine qui a cassé l'année dernière parce qu'à la place, il reste un boulon. Je la lave vite au savon de Marseille. Je la mets dans ma bouche, en crispant la mâchoire le moins possible. Je referme la pince froide au goût de fer et de savon sur la dent qui fait mal. J'ai été réveillée par un coup de tonnerre. Comme dans les films, on dit que c'est la fin de la tempête avec un beau nom que j'ai oublié. Un cri, au contact, c'est ma voix. J'ai touché un peu fort, ça a tapé. Le second au serrage. La main tremblante fait vibrer la dent. Soudain, quelque chose cède. Et voilà des petits bouts d'ivoire noirci dans la bouche. Un quart de la dent s'est disloqué. Une explosion de douleur me fait tomber au sol. La pince, bien lourde, chute sur le carreau de la cuisine et le brise en petits morceaux, juste devant mes yeux. Le son des petits morceaux de carrelage qui se brisent et sautent devant moi me fait revivre une deuxième fois les 10 secondes précédentes. La lèvre saigne, écrasée quelque part, mais je ne peux pas la sentir. Mes idées s'empilent, se développent par poussées puis disparaissent. Darwinisme des idées, les plus solides restent. La plaquette de tramadol s'en est pas remise. Le cerveau commence à lâcher l'affaire, le corps est rentré au lit. La pluie tombe en gouttes lourdes, charnues. Elles savent qu'elles portent en elles la fertilité de la terre. J'ai besoin de redescendre de ma nuit. Je sors marcher. Je le vois, ce corps en pleine transe, comme si j'étais pas dedans. Tout entier, il se tortille entre les draps. Absolument tous les muscles bougent en même temps, c'est comme une danse. Ça a l'air de soulager un instant, pas longtemps. Il faut bouger sans cesse. De la bouche s'échappent des râles, de la bave, des grimaces ambiguës. Le sang qui sort est presque érotique. Je me regarde faire en pensant ça. Si j'étais pas dans la pièce, je croirais entendre quelqu'un qui baise. Si j'étais pas en train d'en chier, ça pourrait être une extase. Avant de m'écrouler comme un tas inerte, j'ai une pensée pour la formidable énergie destructrice de l'optimisme. Depuis hier, ma peau est si tendue qu'elle me gratte, me brûle, semble vouloir me quitter. Par endroits, elle est rouge et elle s'est affinée.
Busy head can finally rest on top of my own chest. There's a door. In the drawer, there's still a heart. Will I find it when I'm older? Or will it fall apart? Or will it fall apart? J'ai un dernier texte qui était une spéciale dédicace à ma petite sœur qui, je crois, a quitté la salle. Merci Sophie. Mais c'est pas grave. Florian, C'est mieux si elle est pas. ouais, peut-être. Mais bon, ça n'a pas trop de sens, ça s'adresse à elle. Mais... D'ailleurs, il y a une autre personne pour qui j'avais écrit ce texte qui est là. Ah ouais? Salomé. Il y a plusieurs. Non, ouais. C'était une invitation. Ouais. Il y a une histoire derrière.
Petite sœur, je suis loin et je convoque les souvenirs de nos années passées ensemble depuis le retour de la maternité. Ton petit poing qui serrait fort ma petite main, et moi émerveillé qui recomptais tes doigts de pied. Malgré les points à marquer, les disputes à éviter, avec les pleins et les déliés de nos échanges en pointillés, grandi de mon nouveau statut, tu sais, j'étais bien fière de te ressembler. Petite sœur, nos lettres et nos appels se ramassent à la pelle. Poèmes et messages codés tentent de réduire les coudées qui nous séparent depuis toujours 4 ans. Depuis 4 ans, un océan, et sans cesser de dévoiler le sens, mais sans oser en divulguer l'essence. Nos liens plus forts de jour en jour, il n'y a pas de limite à l'amour. Entre nous, il n'y a pas de clash, on a fait les mêmes classes, essuyé les mêmes plates d'une même famille passée à l'as. Entre nous, les messes basses se font sans mots, car notre argot se passe de chiffres et de lettres. Tes yeux suffisent à dévoiler ton être. Entre mon père et ta mère, mon cœur balance et se serre. Entre terre et mer, les histoires planent et se resserrent pendant les vers qui m'animent, se couchent tout seul sur le papier en rimes riches, auquel il manque toujours un pied, sur lequel danser. Petite sœur, ma sœur de sang dessus dessous, sœur de sanglots, on partage tout, sauf les malabars cachés au fond de mes tiroirs. On brasse chacune son lot de malheurs à disperser, de bonnes raisons de trinquer, de s'enivrer hardiment, de s'enliser rapidement, de s'enlacer en riant de nos petits cœurs palpitants. Je vais avoir le soir un père, un fils, un mec et un amant. Si t'es pas là, il me manque un astre au firmament. Dans le noir ou en plein jour, je veux crier au désespoir.